Pääs uurib, kuidas on tagatud võrdne ligipääsetavus kõigile inimestele. Me elame e-Eestis, mis tähendab, et me kasutame igapäevaselt väga palju erinevaid e-teenuseid. Me ostleme e-poes, me käime riigi e-asutustes, täidame seal meile vajalikke dokumente. Kas aga kõik need digitaalsed keskkonnad on sama hästi ligipääsetavad ka erivajadustega inimestele? Mida tähendab ligipääsetavus, eriti kui peame silmas infot ja kommunikatsiooni? Vabariigi Valitsuse ligipääsetavuse rakkerühma raporti kohaselt annab e-keskkondade ligipääsetavuse tagamine võrdsed võimalused võimalikult paljudele inimestele. Seda olenemata nende võimetest, haridusest või erivajadustest. E-keskkondade ja teenuste omanikele aga tähendab ligipääsetavus suuremat ja rahulolevamat kasutajate hulka, turueelist ning paremat leitavust otsingumootorite abil. Audiovisuaalmeedia teenuste osutajal on aga kohustus teha oma teenus kättesaadavamaks nägemis- ja kuulmispuudega inimestele, kasutades selleks muuhulgas saate varustamist subtiitritega, viipekeelset tõlget, eraldi audiokanaleid ja teisi lisateenuseid. Ja kindlasti ei tohiks unustada, et palju infot levib ka paberkandjal. Ka tasub tähele panna, et eurotoetuste taotlejatel on ligipääsetavuse loomine kohustuslik. Statistika väidab, et maailmas kõikidest veebilehtedest vast 5% on ligipääsetavad või vastavad veebi ligipääsetavuse reeglitele. Seega halbu näiteid leiab igal nurgal. Veebi ei tohiks olla väga kirju. Seal see tekst, mida tuleb lugeda, peab olema loetav, ta peab olema suhteliselt piisavalt suures kirjas, et silmal oleks teda hea haarata. Pluss siis ei tohiks olla read väga pikad. Sellepärast, et kui sa loed suures ekraanis ühest ekraani otsast teise, et siis tihtipeale lähed need read sassi. Ja eks tuleb vaadata, et visuaalselt oleks ilus. Esiteks tuleks digitaalses keskkonnas kindlasti anda informatsiooni. Näiteks kontaktide alla, näiteks eraldi lingi alla, et kuidas puudega inimene juba sellesse hoonesse saab. Mis on seal erilahendused? Veebilehele videot laadides tuleks sinna juurde lisada ka kirjeldustõlge. Samuti tasub meeles hoida, et lisaks ligipääsetavale kodulehele saaksid kõik võrdselt osa ka sotsiaalmeedia sisust. Söögikoha menüü saab teha punktkirjas loetavaks ja hoolitseda selle eest, et seda oleks võimalik kuulata ka kodulehel. Infomaterjalide ja digikeskkondade ettevalmistamisel aga peaks juba alguses konsulteerima puuetega inimeste katusorganisatsioonidega, kes on lahkelt valmis nõuandeid jagama. Kas kõigile võrdselt ligipääsetava digikeskkonna loomine on keerukas ja kulukam? Kui sa arendad oma digikeskkonda, siis on oluline pidevalt seda ka oma sihtrühma pealt testida, millised sõnumid jäävad arusaamatuks, millised on tema jaoks need intuitiivsed valikud mingis keskkonnas. Ja seda kõik annabki testimine. Et seda ei mõtle ise inimene kunagi välja, seda ei peagi ise mõtlema. Ja selleks ongi eraldi protsessid, kuidas sul on võimalik seda väiksel skaalal järk-järguliselt katsetada, selleks, et kui sa lähed suurt süsteemi üles ehitama, sa hoiad juba kulusid kokku just selle kasutatavuse pealt, et see asi on hästi loodud, see on kasutatav võimalikult erinevatele inimestele ka. Kas ligipääsetavat veebi on vaja ainult erivajadustega inimestele? Tegelikult see kasutajate grupp on väga palju laiem ja seda on näidanud ka uuringud, et kui veebileht on ligipääsetav, siis tegelikult kõik kasutajad ütlevad, et nad tunnevad ennast sellel lehel paremini. Kui vähegi võimalik ja kui ressurssid võimaldavad, et siis tasub mõelda nende subtiitrite peale, et siis oleks see arusaadavus parem ja ühtlasi see sõnum jõuaks rohkemate inimesteni. Meil on Eesti Keele Instituudi kaudu saadud see kõnerobot, kes siis loeb tekstid, kõik need artiklid, mis meil on, neid saab ka kuulata. Ja näiteks tagasiside on hästi hea, on just see, et kui inimesel on lugemisraskused, siis ta paralleelselt loeb ja kuulab seda teksti ja ta saab paremini aru ja ta ka samas, arendab oma lugemisoskusi. Ligipääsetavus ei võrdu kasutusmugavus.
sa võid veebilehede ligipääsetavaks ja kõik on seal ilusti kättesaadav, aga ta ei ole mugav kasutada. LHV Panga puhul on hea näide sellest, kuidas need kaks asja on kokku saanud ja ta on mugav ja ta on ka väga ligipääsetav. Kuna meie ise kasutame nagu lihtne keele kokkuvõtte selle teksti, et kui on pikk tekst, eks ole, siis on lühike kokkuvõte, sest see ei ole ainult intellektipuudega inimestele, ma tean, et ka tavainimestele, sest nad loevad seda ajakirja, mis me nagu teeme ja siis nemad nagu ütlevad, nad ei viitsi seda pikka teksti lugeda, nendel meeldib see lühikokkuvõte, siis nad saavad aru, mis tekstiga tegemist on. Niisiis, Eesti ja tema e-riik on täpselt nii tugev, kui on selle ahela kõige nõrgem lüli. Ehk siis, kuidas alustada, et informatsioon, mis on meie virtuaalkeskkonnas, oleks igale inimesele ligipääsetav. Kontrolli, kas sinu veebileht või mobiilirakendus on kõigile ligipääsetav. Ole teadlik tellija. Veebi loomisel taga, et see teostatakse vastavalt ligipääsetavuse standardile WCAG. Pööra tähelepanu kasutajakogemusele. Kasuta kontrastseid värve, eriti oluline on see tekstide, ikoonide ja vormi väljade puhul. Ligipääsetavus tähendab lihtsat ja selget keelt. Joonda tekstid alati vasakule, ära kasuta läbivaid suurtähti, kaldkirja ega jooni teksti alla. Tee kindlaks, et sisutoimetajad oskavad sisuhaldusprogrammis lisada veebilehele teksti, videoid, pilte ligipääsetaval viisil. Tutvu veebi loomise ligipääsetavuse juhistega ja vajadusel pea nõu ekspertidega. Eurotoetuste saajatel tuleb tagada kõikides oma tegevustes ligipääsetavus.